Buenos dias means good day. Buenas tarde. Buenas tarde, good afternoon. Buenas agas, good morning. Tenay mo? Good morning. Tenay mo? Ha? Este hombre Takiara Tarpusintia. This is the boy who's present. Look, Santander make me cry. Este dos hombre amuste nilagdito po. Kaya para sila. Kami na lang kita. Era uito palabra. Bastante yata. Bastante. This is the boy who deserves the life of Jesus. Este hombre. Ako ba ako? Ako. Maayong gabi. Dili gani kay practice na ako base na viewers. Maayong gabi. Oh, maayong gabi. Ha? Dagal lang na na ako no. Ay, oh, hinay na. Ako. Maayong gabi. Kaning babae. Este mujer bien bonita, bien hermosa. Kaning babae ay guwapa gikan pa sa Santander Loo. Ang este mujer bien bonita na diamond de dientes Santander. El corazón bien de negrito. El cuerpo del diseño. Si ama kita, may pwede ko sa saka. Kumusta means ¿qué tal? ¿Qué tal means how are you? How are you, man? I love you. I'm fine. Thank you. I'm fine. Thank you. Buenamente man. Thank you. Onde tu ara? Where are you now? I am there with you. Pikahan means ayaw lang kay bastos na. Iyo. Pikahan means iyo. Sakto na. Ayaw ka. Wala pa. Ano? Bonita means maganda. Bonita means maganda. Hermosa means bien bonita. Smiling face. Bien bonito de tuyo. Musi. How are you means kumusta or ¿qué tal? ¿Qué tal? El grande bula dako itlog. Taman-taman bonita. Bien bonita. Maganda. Maganda siya. Maganda siya. Promise. 100%. Nice smile. Saan ba niyo makikita na Sina Gayetel Bonita de Look Santander? Stop na na siya for me. Uy, na. Wala pa. Nakapag na yung mountain. Bonita to. Nayin ko sa de habla. Serious na loob. Maganda. Maganda. Wala na ako. Maganda siya. Wala akong masasabi. Ganyan yan sa Tagalog. Sa Chabacano pa, bonita to na yung ko sa Diabla. Era
Uito, Lincoln. el palabra de amor na deseo. Numero 5 na Balota Ginsoy para na presidente de Looc Santander. El Malingkara. Tatraga. Bati na daw.